Saan? Matatapos po tayo ng August. Pati po yung mga dinaanan natin kanina, maaayos din yun. Mismong mga residente ang nagsumbong sa Pangulo ng perwisyo at peligrong dulot ng sira-sirang Maharlika Highway. Pupunta po kami ng center, buntis po ako. Tapos siyempre, yung mga lubak-lubak nga. Ano nangyari? Sumimplang po talaga. Lahat kami nasakay. Ako, sir, ambulance driver ako. Ambulance driver? Oo, sir. Oh. Lagpas 2 oras ang pagre-refer namin ng pasyente Catbalogan to Tacloban. Meron pong na-experience si Kuya na may namatay along the way sa ambulansya. Dahil hindi na umabot. Nag-bleeding dahil na sa malubak. Di namin namalayan, napatay na pala. Oo. Mr. President, papakita ko lang ho sa inyo. Reinforced concrete na yung ginagamit natin kasi puro truck ang dumadaan. Matibay na matibay na lahat. Makapal yung semento. Mas mabilis yung curing time, mga 7 to 14 days na lang instead of 28 days. These are the reinforcements. Opo, ito na ho yung dagdag na reinforcements pa ito. Matagal nang hinihintay ng mga Pilipino ang mas maayos na biyahe. Nung bago ito, maganda pa ito eh. Oo. Naalala ko kami nung dinala kami rito nung father ko, kaya may Maharlika Highway. Para meron tayong isang highway mula Aparri hanggang Jolo, yung commercial traffic natin. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Dahil kapag gumaan ang biyahe ng tao, mas mabilis umusad ang buong bayan. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Sa mga kabugtoan, may-ada na kita 13 minutos nga nakalabay hit alas 4 hiton kulop. Maupay nga kulop ha iyo ngatanan. Karuyag mo ba mahibaroan an mga serbisyo nga ginpapadangat han gobyerno probinsyal? Pamati ha Serbisyo Evardone. Programa nga nagtratatar han mga proyekto, serbisyo ngan reporma ha ilarom han pamumuno ni Gobernador RV Evardone. Maghihinganay hin mga bagay ha agrikultura, pangabuhian, tubtob ha modernisasyon ngan digitalisasyon, tinuod nga mga benepisyo para ha mga tawo. Serbisyo Evardone! Serbisyo Evardone! Magseserbi nga boses han katawhan para maipadangat an klaro nga impormasyon. Ayaw gud palabya an panahon. Pamati na! Serbisyo Evardone! Serbisyo nga inaabat han Eastern Samareño. Kada Miyerkules, alas 4 han kakulupon. Pamati! Serbisyo Evardone! Serbisyo Evardone! Alright, sa mga sangkayan, welcome hiton aton nga bag-o episode hiton aton programa, Serbisyo Evardone. Iba gud talaga an aton afternoon yana, ano, mga Parang lively nga pinipiraw. Ah, pinipiraw ka? Oh, hindi. I'm not, ha? Ay, sa mga sangkayan, ini naman an magiging kaupod yana nga kulop. Hiton Wednesday, ano? June 24. Alright. Iba gud talaga. Yan, kaupod naton, mga sangkayan, dinhi ha kahanginan. Taong macho pero sexy, Richard A. Oh. Ngan siyempre naman, an iyo naman kasugbong ha barangay, an iyo sangkay ha radyo, Kap Rimar Garolfo lamang. Anak ini ring barangay tanod. Kailangan kita ito, ano? Ngan, of course, mga kaupod niyo, inyong hugot baby, Ernz Lola, maupay nga kulop, ngan pag-urupod kita tubtob alas 5 hiton kakarelpon. Yes. Okay. Okay. Alas 5. Yes. Masunod, diri na kita magpapalampas. Iba na, iba na. Oo. Ayaw na kita pasosobra. Bawal. Bawal. Yan, an aton usa nga kaupod, permi la iton hiya on travel. Oo. Sabi ko na nga. Kung nasa, oo. Permi hiya at large. Kun baga, di na kita igahadang, ano? Oo. Didto na la hiya. Didto na la hiya. Para kung ano man, mag-i-schedule na lang. Oh, yesterday, eto muna, pag-usapan muna natin. Ay, ada niyo, what's that? Anong event nangyari dyan sa Provincial Capitol Gym? Oo. This is all about internet, tama ba? Ano? Tutukan naton iton oron nila, no? Iton dida iton aton programa oron nila, ha? Oo. Kuan, ngan, pangumusta anay kita it aton mga listeners. Kay siyempre, before kita aton pagtikang it aton programa, pangumustahon ta anay hira. Kay bangin sumiring nga, ano na, wala yung kan pangumusta. Sugad kan Sir Diboy. Oo. Mamati ngay-an hiya, waray ta kumusta. Di ba? Oo. Pero alam nyo, pansin ko lang, because we are being covered live hiton DYES, ha Facebook, and of course, ha radyo, and then ha RVFM 89.7. Din ha Facebook din, online. Oo. Pero, tingko lang, dapat bisita certain, oh, one half iton, mamaya, sandali lang, wag mo muna ibalik lang katon certain, it aton guest. Nakita ko kasi nga, one half iton kun screen niya. Kami tag one fourth na kayo. Kanina one half yun. Oo. Nagtutunga-tunga talaga. Oo. Oo. Sige, okay lang yun. Hala. Pangumusta anay kita, Kap Rimar, tikang ha norte. Tikang ha norte, ngadto ha sur. Oo, sur. An aton 597 nga barangay, siyempre. 597. Pero, yun. Oo, okay na tayo dun. 22 nga mga munisipyo ngan, oo, nag-usa nga syudad hiton Borongan. Borongan. Okay. Oo. Bago ba kita magtuloy-tuloy hiton aton mga sumat nga mga importante yana nga adlaw, han mga nakalabay nga adlaw, semana, naging malungkot it bug-os nga Pilipinas, kadamo han mga naninabo, ano? Oo, damo. Kanina, inihatid na sa huling hantungan an aton MVP, hi Clert Baterbonia. Oo. Tapos, a few days ago, nahinabo ha San Jose National High School, adto nga estudyante, oo, ano, oo. An tulo, an kuan. Oo. Di ba? Naku. Grabe. Dahil dyan nalulungkot ako sa'yo, DJ Ernst, ano? Bakit? Oo. Ba't nalulungkot ka sa kanya? Kasi talaga, pinoproblema mo talaga ang namatayan ni MVP. Ay, oo. Hi Baterbonia. Apektado hiya. Sino, tanan, apektado. Ikaw ba hindi apektado? Kay di Bisan kunta na diri ka nakilala hiya, bisan kunta diri nimo hiya kay ano-ano, never pa nimo hiya na-meet sa buong buhay mo. Pero kung magbabati nimo it iya istorya, it iya kinabuhi, an iya mga pangarap, tapos actually, kung gaano siya kagaling maglaro, talagang, actually, talagang maantig it im damdamin nga pusong bato. Oo. Ay. Oo. Pusong, oo. Ano? Anong pusong bato? Puso, pusong maawan. Oo. Oo. Maantig, maantig talaga it im damdamin. Diri an usan maawan, diri an usan maawan. Ay, no comment ako dyan, ha? Ayoko mag-comment. Nandito si Sir Ted. May-ada mga do, travel permit. Oo. Ngan, kinukumusta naton, ano, hi Sir, hi Engineer, ano, Rosales, an DICT. Kay han una kuno, nagmamati kuno hiya while travel nga diya hiya, nakamonitor. Borongan, nakamonitor kuno hiya. Oo, nakamonitor kuno hiya habang tikang hiya Tacloban nganhi ha ira opisina. Nagpapasalamat hiya nga aton niya gin-announce, ano? Gin-announce naton an launching hiton nga pagtaga free wifi ngan iba pa nga includes, ano? Oo. Ano iton, ha? Ano nga? Pahiram muna siya. Pahiram, ano? Oo, okay. Pahiram mo siya. Oo, kay may-ada ni Ernst permahan. May ko papipirmahan. Ngan imo naman, ano, Kap Rimar, it imo mga taga-norte, ha, nga dapit. Uy, ano, Richard, kakulop, damo an akon mga ginkadurungan nga mga kapitan. O, adton may-ada mga inin connected, adton nagkakonektaran adton DICT, an wifi. Oo. O, damo na akon kinikilala didto nga mga kapitan, eh. Ay, so, damo-damo ngay-an didto, oo, damo. Diri la mga eskwelahan, kundi pati gihapon mga barangay hall. Pagkinita ko kakulop, puro mga teachers nga mga punong barangay, di ba? Punong barangay, oo, mga pinangingita ko kakulop. As in, an gym, puno, puno an indoor. Kadamo an tawo, oo. Mga 600 na sobra. Ngan, siyempre, inin, kumustan ta la an aton mga kasangkayan dida hiton, dida may merkado publiko, at aton mga terminal, yana nga namamati yana hiton aton programa. Usa liwat it aton pinangungumusta, it aton mga drivers nga pirmi nakatutok, ano, dida hiton ira mga radyo. Yana, habang nagbibiyahe pakadto Tacloban. Maaram ako nga di man kita nangingilala ha ira, ano, pero kinukumusta naton iton aton mga drivers. When, in fact, we were talking about, ano, kanina, DICT and free wifi. Sabi nga ni Kapitan Matt Amosco, Kuya Matt, nasa Gandia. Thanks, Gov RV and this DICT for the free wifi. Dako gud na bulig ha amon mga kabarangayan ngan mga eskwela. Totoo yan. Oo, totoo yan. Oo. Ay, siya man gud ito nan una-una purpose. Oo, purpose nga makabulig, oo. Okay. Sige, kay istoryahan naman la, no? Kuan iton, oro ni na, no? Kasi may importante, oo. May importante nga bisita kita, oo, may importante kita nga bisita kay waray na kita oras na naman, mga pira ka minutos na ito Ma-time out na. Masunod na ballroom ng bayan. Oo, sasarayaw na. Yun ang, isa yun sa inaabangan dito. Oo, ballroom ng bayan. Okay. Okay, sige. Mga kasangkayan, makakaupod naton aton bisita yana kasi may-ada naton sinisiring nga Rice Derby. Nga usa pinakaimportante nga sektor it aton nipon, agrikultura. An mga parag-uma. Siyempre, an mga parag-uma naton nga mga kababayan kasi kun wara hira, paano tayo, paano tayo kakain, di ba? Sa lahat ng mga adlaw-adlaw nga ginagamit. Oo, nang tikang didto ha ira it ira mga kamot. So, mga kasangkayan, para iton aton damo nga mga pakiana, and if you have questions, pwede kamo mag-comment hiton aton comment section kun ini mga pakiana. So, makakaupod naton yana nga kulop, mga kasangkayan, iton Senior Agriculturist, Provincial Rice Program Focal. Waray iba kundi Sir Teodoro Eric Apora. Maupay nga kulop, sir. Maupay nga kulop, ha? Okay na, maupay nga kulop, mga sir. Adi it ak mga kuan didi, grupo dyan nga, mga papreho kami gwapo. Duha nga sir, usa nga ma'am. Sorry, sorry. May-ada nga. Oy, ako di. Ay, usa nga sir, duha nga ma'am. Ayaw na makit-ig ibibinuli-buli. Kay waray pa sinisinga. Waray, adto ka na didto. Waray pa pirmahe. Waray pa conforme. Confirmation. Waray pa confirmation. Waray pa itong proper kuan. Proper quorum. Turnover. Waray pa proper turnover. Hi ako, exempted na. Pagkaya na. Ayaw na ko niya paglinapti. Oh, ayaw paglinapti. Sige, naaro kita hin pasensya. Basta, usa nga sir, no? Sige. Okay, Sir Ted. Okay, go ahead. Balita, maupay kulop, ay matanan. Okay, so, akala ko mahaba din to ni Sir Ted. Sir Ted, bangin namamati it imo mga kasamahan didto, batiin mo muna aton mga bossing. Ay, kasiring ko, kadiro-diretso na adto. Oh, maupay nga kulop adton aton mga igkasi mga parag-uma. Sugad man han aton mga hinigugma didi nga mga nagdudumara han aton probinsya. Pinangungunahan aton gobernador, ngada han vice governor, han mga board members, ngan han, natural, han aton aktibo ngan mainugupon agrikultura, an aton provincial agriculturist, si Sir Berlin. Good afternoon, sir. Sugad man ngada han akon mga kaopisina gihapon. Maupay kulop. Alright. Sir, ani kaya na kay para hin pira mga pakiana, pinag-uusapan kasi ini nga, kasi pagkakaalam ko pag sinisiring nga derby, derby, kanan mga kamanukan, ha? Kamanukan, oo. Pero yana, parang first, pagsunod ako na, rice derby. What is this all about? Can you tell us more about rice derby dinhi ha Eastern Samar particularly? Okay. Kasiring ko nga nag-inistorya ni Dondon han hani. Waray. Title pala, napa-secret title pala, sir. Hiya, permi ha. Okay, naglalaom. Ay, nganak, salamat, malilibre na an akon kulba. Di na ak maatubang ngada hin interogasyon, makalilisang. Waray pa kami waray pa nga, kay tikang han pagtikang namon, waray pa man gud namon kita. Kami ang travel. Kaya, asya naglalaom ko ta ko, kay pirmi nam igin-uupod para may gihap testigos. Asa may Siring. Kay kun dundon, kun hain ka man yana, maupay iton, ha? Kada ka la ana. Maupay siguro an kabutangan. Balita, ano? Go ahead, go ahead. Balik kita ngadi. Siring pa kangina kay kun ha derby, una nga nasulod aton panumduman, hunahuna in manok. Burublang hin kamanukan. Yana naman kay rice, o burublang ini hin kahumayan. Kahumayan, ano? Bali ka kompetisyon hin magkadurudilain nga variety nga pagtatanumon didto hin usa nga lugar, usa la nga season. Amo ini, an ginkaibahan la kay diri na nagbuburunggo, diri nagigisamad-samad. Oo. An basihanan hini, upay-upayay pagdumara, nga nakatapos-tapusan, an bali indicator hin an pinakamaupay, adton may-ada pinakamaupay nga produksyon. Pinakadamo. Amo ini kunta an aton ginhuhuna-hunaan nga magigin Asa nga ito an purpose iton rice derby. Okay. Ngan ha sakob hini, ano, may-ada pa hini sinisiring nga naka-package gihapon nga capability building, kun diin season long, haros ha kada semana magakamay-ada hin training hadton mga involved nga mga farmer beneficiaries hini nga aton derby. Nga maupay gihap kay anay, aadi naghuhuni. Naghuhuni. May-ada gihap na kuan. Ano yun eh, madali la. Ano kay sugo kuno, ha? Oo, on, balita, ano, Sir Berlin, on air kami ngayon, ha, sir? Nakikipag-derby. Oo. Oo. So, aside on earns, ha, ano, iton nga pagtaga-derby, ano, rice, upay-upayay. Upay-upayay ito, no, may diri produksyon. Kuan, diri aragway. Oo. Iton humay. Oo. Baga, iton iya magiging produkto. Oh, kasi kun halimbawa, ano, iton ini nga klase hin humay, ikukuan nira, makakapili kita kun hain maupay para ha atin. Pero kari ko ipakiana kan Sir Ted. Oo, later on. Later na siguro. Sige la, kay gin-describe pa niya kun ano. Okay la, sige, sir, go ahead. Pero I have questions, ipapadayon ta kay, and you have questions, okay lang, go. Oh, sige, oo, sige. Okay, sir, go. Okay, pasensya nga, haw. Ay, ikaduha nga bahin. Oo. Nakada na kita kay hin training, maupay hini kay adton iyo maoobserbaran kunta han mga parag-uma nga nahinanabo dida hadton hagna mismo han tanom nga humay, and pwede mahiistorya, mahi-discuss, ngan matagan hin rekomendasyon kun ano an mga pwede mahimo. Kay sinisiring hiya nga experiential learning. Kun ano nahitatabo, iyo pag-oobserbaran kay ano nga nahitabo, ngan tatagan gihap hin kaangayan nga rekomendasyon ngan solusyon. Ano, kan usa hini nga component pa, labot la hadton capability building is magkakamay-ada ta field day. Ngan kun diin, mangingimbitar kita hin aton mga farmer leaders gihap han aton nearby municipalities. So, all over the province ito? All over the province, pero ito Pero may-ada venue la, sir? Or didto mismo ha Gap-ang Hicontol nga area. In Dolores being the rice granary, ha, of Eastern Samar. Okay. Iton regional office naman kasi para mahi-showcase kuno hin katiupay, diri la maglilimit didi hiton aton probinsya. Oh. Amo na. Pwede maki-join an mga taga an within the region. Okay. So, from diri la ngay-an Eastern Samar. From the Samar Island and the Leyte. Okay. The Leyte side, oo. Oo. Mas maupay ini. Amo ini kay para gihap magkamay-ada nira hin sinisiring nga ideya or obserbasyon ha ira ngan ano gud iton mga ginbubuhat, ngan ano iton mga variety. Kay bisan kun ini nga variety kunta magkamay-ada hin maupay nga performance in Eastern Samar, diri man garantiya hiya nga didto ha Leyte in magmamaupay hiya dara hiton kondisyon hit aton panahon. Oo. Ngan hit aton tuna. Oo. Amo iton mga konsiderasyon. Sir, you have mentioned about panahon. Eh, paano yan? Kuan yana, drought. El Niño. Bali nag-surveillance na kami hani. Ginhiling nam andam, bangin makakuan, sustener. Makasustener hira ngan aside from that, siyempre, may-ada na gihap options nga ginkikita. Ano? Kun maka-provide hin tubig Separate la hiton dam. Ah, okay. So, mangsaan naman manggagaling in nga tubig nga iyo Asya an pag gin-iristoryahan nira kakulop, ugaring kay waray ak hingadto kay may-ada iba nga sugo. Asya it ak pinamumulat hiton Friday kun ano an feedback, kay haros weekly may-ada presence didto. May-ada activity nga nahinanabo, depende na hadton updates. Okay. Sir, iton Gap-ang dinhi ha Dolores nga iyo para pinaka-venue, gaano ba kalawak ito? Pira in ka-ektarya? Hagna. Hagna. Diri ak gud nakaka- Pero sobrang malawak. Sobrang malawak. Kay iton aton gagamiton dida is more than 300 hectares. Ay, an lawak. Iton nakatoka hiton rice derby is nearly 200. Iton an ak pagsiring naman nga 300 kangina, kay an surroundings hiton nga nearly 200, nga di naman kunta umibi an mga parag-uma nga ada nahirarani. Oo, mismo. Gin-shoulder hadton Department of Agriculture, iginsulod hira ha National Rice Program. Tatagan gihap hira hin libre nga gahi ngan abono. Ah, so libre in. Pa iton para hit mga participants, libre naman. Libre. Okay. Ngan iton aton participants han derby is magsusunod han protocols nga iginpapasunod hadton kanya-kanya nga kompanya, ano? At aton kompanya nga binulig, may-ada nanapulo didi hit hybrid seed nga category. An seeds la iton. Kamay-ada ta upat nga category. Ano, hybrid seeds and biofertilizers, soil ameliorant, inorganic fertilizer, foliar, and nanotech. Amo ini. Ngan, nakain na kita hadto. Nakada kita han mga, how do you call? Participants. Parties, oo. Mga participating. Mga participating. Oo, kay total, may-ada ta 26 companies, private companies. Ano ini hira nga mga companies? Nag-sponsor? Hira it ma-sponsor han gahi. Ah, okay. Ngan agricultural inputs, upod an fertilizers, ngan soil conditioners, iton mga foliar, sugad iton. Bali, an magigin trabaho la han farmer, iya land preparation, an labor, an ngatanan. Pero an agricultural inputs is from the private companies. Okay. Ngan iton produce or an mahihimo nga produkto is kanan farmer, 100%. Waray kukuhaon bisan. Yaha, taga ira. Ira na iton. Is this a contest, sir? Contest. Contest. Kay derby. Somehow, oo. Oo. May prize. Han per experience adton mga nakalabay, kay naka-witness man kami, may-ada nira sinisiring nga certification naman la. Ah, okay, yes. Importante yun. Importante kasi acknowledgement. Na-acknowledge Acknowledge an ira product, ngan an ira efforts. Oo, correct. So, okay, sige, sige. Sir, inin, ito na akon pakiana, ano, before kamo mag-start hini nga rice, ano nga derby, diin kamo la anay hini pag-start, kumbaga pag-aram, pag-training, kon paunano niyo, kumbaga, diin in-adapt. In-adapt, oo, tikang diin ini, sir. So, karuyag sidngon ni Ka Primar, kon diin kamo, sir, nakakuan, nakakuha? Nakakuha, oo. Or program talaga ini hito? Actually, program ini hiton kuan, Department of Agriculture, nga kun diin, bali, season 5 kunta iton Eastern Samar. Ah, okay. Pagkahalipot, ikalima na kita nga mag-i-implement. Bug-os nga region. Region. Region 8. Oo. Or, ngatanan nga region, bug-os nga region. Region 8 la. Region 8. Oo, bali, an waray na la hini, an Eastern Samar ngan Northern Samar. Na, kumbaga, nauurhi na nga kita. Last 3 years na gin-iinayat kita hini han regional office in pag-host. Ugaring la, kay pero pinaghandaan la anay niyo. Waray, kinahanglan gihap hiya hin dakla nga pundo. Waray kita pakakapag-commit. Siguro, nagka-timing nga hi Gov RB an gobernador. Nakagobernador nga may-ada pag-ugop han aton parag-uma. Nahinayon gihap an aton ginhuhungara nga kay dako ini nga oportunidad hiton probinsya. Labot la nga ma-expose kita hiton technology. At least kikitaon ta ha aton mismo mga mata. Kay amo man it aton mga parag-uma, di man naayon nakadak-an it istorya. Makita hira kon ano it hitsura hit damo nga ginbabari. Ito naabot hin tag sobra 100 bags per hectare. Oo. Sir, di ba, pagkakaaram ko kasi, an kaunahan nga pamaagi hiton pagko-cultivate hiton land, an karabaw, di ba? Oo, yana, ano na it ginagamit, mga machineries? An payatak system. Nagamit na kita yana han, an kadaklan nga ginagamit didto. Ano tiya, kuliglig or Oo, ano tiya? Gap ang i-control is an hand tractor ngan han power tiller o an turtle type. Amo iton kay labot la nga time consuming an karabaw. Oo. Diri gud hiya nakakapag-cultivate hin maupay. Maupay, oo. Amo na ito. Sir, ikuan ko lang ha, ano, kay natatapik ta naman nga rice derby. Kay ano nga importante an rice derby para hiton, ha aton mga parag-uma dinhi ha Eastern Samar? Hiton nga mga parag-uma hiton humay, ano? Gaano ka importante ini para ha ira? Siring ko pa kanina, importante gud kay nga ma-showcase iton technology. At the same time, kita learnings. Technology, iton, katapos an ha ira gud mata kon ano kaupay it na produkto hin damo. Kasi naabot la picture, istorya. Ngan siring ko pa kanina, dungan hini nga aton pagderby is may-ada training. Iga-apply an ira hin babaroan dida mismo han ira hagna. Han ira tagsa-tagsa nga hagna. Nga kon diin, kon magkamay-ada man hin talaguti nga problema, ira mahipapakiana ngan mababaton ha gilayon. Kay adton probinsya han Eastern Samar is second from the last hadton production. Second from the last. An last adton norte. Oo. Sanglit kinikita ko gin hiya nga oportunidad nga samantala kon tagighaluluagi tat mga kuan dinhi, ano? Kay hiton land area, Kung pag-uusapan. Samar Island man it pinakahaluag. Correct. Kon mako-cultivate ta iton, mauuma, makakaamot kita nga dit aton sufficiency hit region, o di naman hit region, hit aton probinsya. Kay it aton current sufficiency is only nadalagan 62% to 64. Karuyag sidngon nga na-import kita nearly mga 36% iton aton panginginahanglan na kada tuig. Amo iton it ak kinikita nga rason nga kinahanglan gud magkamay-ada kita hin eye-opener kon papaunan-o mapapa-increase. It's about time. Maiha na kunta. Napakamatagal ng panahon. Ini babaroan ini dinhi kon halimbawa kon ano, kuan nga maupay nga itanom, diha, nga klase hin binhi, nga klase binhi. Di, magdi-distribute kasi, sir, sabi mo a while ago. Siring ko pa kanina, may-ada pa usa nga component. An usa nga component kanina an training, capacity building, usa nga component gihap an field day. An, di ba, an mag-iimbitar kita han mga parag-uma, within the province ka man, an from outside the province, region-wide. I-showcase na didto, kikitaon nira visually adton pinakamag-upay nga katindog. Dida mismo hiton ha Dolores. Oo, dida mismo. Magkakamay-ada hin 2 days hini nga activity. Sir, pananglitan, ano, siyempre, diri naton makukuan iton sitwasyon, iton panahon, kasi danay gintatayangaw iton aton mga humay. Ano ba iton, may-ada ba iton mga alternatibo niyo ginbubuhat para mapudngan iton diri pagtayangawon iton aton mga peste? Peste, yun, dida mismo hiton hini nga rice derby, dida iya nga pagbubuhaton. Maupay nga pakiana, ano, kay bulig na ini hiton dida hiton package, di training, kay diri nga niyan na kita paghahatag hin intervention kon damo na. Iton regular monitoring is very important. Kon nakita ka dinhi pagbuswak hin may natag-usa nga tayangaw, maghahatag ka na hin intervention. Ayaw niyan nga gidadamoy na. Okay. Kay ada naman, ano, sakit man gud naton. Sakit kasi ito. Kasi nakakalugi it aton mga parag-uma. Kasi nakakalugi ito, number one. Kay maupay katigdang, tapos na mapag-uuhay na niya, waray na. Hindi lang yan. Di lang yan. It aton mga parag-uma, actually, it ira tinahadakan, dana it panahon. Dana it bagyo, may baha, di ba? Pero hiton nga san-o ini, sir, nga kuan, it aton tentative nga petsa kon san-o ini pagbubuhaton? Iton aton update yana is nakapanbarukbok na almost 90% ini nga 300 plus hectares. Ano, ito, Burukbuk, ano, nagsabrag, sabrag han. So, tuloy-tuloy ngay-an ini. So, yana, nagtitikang na? Oo, ngada ini pagbari by September, last week or October. Ah, okay. So, tinikangan na ngay-an. Ba, pakiana kamo kay ano nagtikang waray pa pag-launching. Oo, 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 siya ngani, oo. An ginkasarabutan naman regional office, pati han OMAS han Dolores. Mas maupay mag-launching kon may natignong na an, kinikita na. An humay. Humay nga igintanom, diri nga barukbuk pa la. Correct. The beauty hiton nature nga ada mga bata pa nga makakaingganyar na kita. Nakatarget kami by third week hiton July, waray pa specific nga date kay gin-aarangay gihap it mga schedule. Tapos third week of July, iton nga pananom na iton, Sir Ted. Diri. Diri. Ada na nga iton. Kuan na iton, mga, oh, more than one week na it hiya nga nahitanom. Okay. So, dire-diretso na it, sir? Ito, di na it nga suga kon tag may-ada manananom la anay, magkukuan hira. Wala nang ganon? Human na it hiya mahitanom. Ah, okay. Pero bisan kon di na kita an diri it aton launching, everything is well documented kan iyo sangkay Dondon. Oh, yes. Oo. Oo. Aw, asya ngay-an nga permi nawawara dinhi. Tapos, okay, okay. Tapos, Sir Ted, hit September, asya na it iyo pag-harvesting time. Kuan, bali, 1 to 2 weeks before harvest, iton kikitaon ta na iton mga yellow na iton Kag-upay na pagkulaway, no? Naka-drone, ah. Amo na nga magka-conduct kita hin field day. Pagpasikat na kuntain. Oo, correct. Kun hain an pinakamaupay, visually attractive hiya nga gidadamo-i kunta kulawan an iya produkto. Aton iglilibot ngatanan. Maglilibot kamo ngadto, kahuman kada istasyon baga hini or kada kompanya, makadto kamo, mabisita. Pag-iistoryahan kamo, ano an ira ginbuhat, ano an mga pinanggamit, sugad hiton nga mga. So, asya nga So, ini, sir, pananglitan, ano, ada na kita hiton pag-harvest na. May-ada ba ini lugar la nga bubutangan hiton humay na, hiton, kumbaga, hiton palid na? Hain ba ini ibubutang hiya? Dinhi ha Borongan o didto la nga ha Dolores? Kanya, magiging ira man, di ba? Magiging ira ito, no? Pero kay kuan, majority hiton farmer beneficiaries is member hiton ira GISA. Or Hikontol Irrigator Services Association, nga kun diin may-ada nira dako nga warehouse didto, pagbaga hin NFA. Nga didto igkukuan la. Didto siguro ini ibubutang, oo. Pero yung, an mga produkto, magiging ira. Ira ito. 100%. 100%. Pero bangin man la daw man kita tagan. Correct. Uro na ngin, may-ada it nga pilit, sir, nga tatamnon nira. Waray, waray, waray. Ubos la. Matatagan la ini. Kay dinhi aton, maaram ka, napapansin ko. Pero bangin la naman, sir, di ba? Usa, duha, tulo. Bangin man la. Ayaw kami hingalimti. It matatagan la. Kay una na hi Sir Dondon. Akay, permi met nag-iinom. Kay dinhi aton, maaram ka, napapansin ko, pag sugad ngani nga may-ada mga kalamidad, di ba, nanahatag kita hiton mga bugas. Danay waray dinhi aton, nanihingadto kita ha Leyte, didto kita angkat, gawas hiton aton probinsya, gawas hiton region. So, siguro, kun maiimbak na it dida nga magiging damo na dida, di na kita manhihirayo. Ani na la kita ha Dolores, ani la kita Eastern Samar. Kumbaga, magiging, ano it, aton stock. Stock na dinhi, oo. Mga kuan hiya, buffer stock. Sige, so, ada na ini, ada na kita hini nga may mga makabago nga teknolohiya, sir, ano? Nga, kuan, ano nga mga gamit nga makikita namon ngadto? Ini nga mga makabag-o. Adto ba ini Modern. mismo, nga mga moderno? Adto ba ini mismo hiton? May-ada hin didto mahikikit-an, an may nira ginlalarang yana pag-demo han mechanical transplanter. Ano hiya, sir? Kit nga maglulugaring han pagtanom. Ah, ito, no. An tawo la, driver. Driver la ito, ano, oo. Pero didto, waray ito naglulugaring hit Facebook, nakita ko ni. Waray naglulugaring hit paghatag hit. Talaga, may ganun. May-ada, oo. Parang tractor naman hiya. Oo, kuan, parang nakakita na kita nga UP, parang UP, may-ada na available it mga kuan social media. Pero it pinaka-highlight hini, an magkakamay-ada hin drone. Drone an mag-i-spray. Oh! Han foliar fertilizer. Aton na iton drone, aton, di pa? Diri, may private company gihap nga mag-sponsor. So, dako talaga niya, sir, nga drone. Igo la, mga 1.7 million it iya kantidad. Okay. Okay na, okay na. Okay. Sige. Ngan magkakamay-ada, waray magkakamay-ada. Hiya gihap an mag-aabono. Oh. Ini nga drone. Dinhi nga drone. Ah, maupay naton subaybayan iton kuan. Hiya it magtatanom, hiya it mag-aabono, hiya it magbabalik. Hiya it magpe-fertilizer. Fertilizer, oo. An magtatanom iba. An mag-aabono, amo an drone. An drone, oo. So, na-document ini, Dondon? Waray pa man. Waray pa. O, sige, sige. Pwede ta na. Pwede na hiya balyuan, sir? Aw, kay pwede kay danay malakat. Nabati hiya yana. Waray. Waray, waray. Kay malakat. Kay nakasalalay ini it iya promotion. Ngan, balitaw. Balitaw, balik kita, ano? Sige. Usa pa hini nga highlight, an pagpakita gihap naton han sini nga combine harvester. Nga kun diin makina na an magbabari. Oo. Pagawas han Talaga? Oo. So, wala na trabaho it tawo. Kinakalasan mo. Diri. Kukuha na la pag-drive na la. Diri, diri siguro didto, Ernst, ikukuan naton it pagkakadiperensya hiton it tawo nga nagtatrabaho. Nagtatrabaho. Oo, nga hiton mga makina, nga mga moderno. It usa la naman, makina it nagtatanom, pero it tawo it nagdidilig. Siguro may-ada didto naman, ano, sir? Waray na ito. Waray na ito. Outdated na ito nga mga technology. Igin-pro-promote ta na an mechanization yana. Kadaan ka na nga tawo. An aton gagamiton ngadto nga harvester an combine, nga kun diin magkamay-ada la hin duduha, nanginahanglan duha nga tawo. Oo. An driver, pag-agi han babrion, magawas, tipasi na. Tipasi na. Oo. Humay na, humay na. Humay na. Taray. Haray, kay di sugad aton tawo, pagawas, ginarab-ada pa an mga uhay. Oo. Bali na. Magpapalid ka pa. Oo, yana, pinalid na. Iyo, pero dudublihan la gihap kay mahulos pa man. Oo. Dudublihan la. Ay, amo na ay, duduha, kasi iton nagtatanom, kailangan may driver. Ano, di ba? Kailangan driver. Iton nagpapalupad it drone, kailangan hin piloto, di ba? Kasi may-ada tawo, eh. So, pwede kita mag-apply. Kun kay maaram man ak magpalupad hiton drone, ano? Maupay ito, maupay na po. Ma-apply daw kini kay ma-testing kita ngadto. Ito, ito, kinahanglan ito. Oh, pabisitaha kami one time ito, sir. During hiton kuan, na pag-harvest na. So, tapos, katapos hini, Sir Ted, ano, hini nga tanan, ano, nga didto hiton launching, sir. Ano it ini-expect naton? It pagkadto naton hiton launching, ano it ini-expect hiton tawo? Ngan hira hin-o it mga magiging bisita. Oo. An ini-expect, kikitaon ta na didto an craft stand, nga ha bata nga edad han humay, kikitaon ta na niya kamaupay, kunta kon maupay. Ano an iya diperensya hadton kay tipakadto ha Gap-ang hi Kuntol, may-ada ta man kikitaon nga kahagnaan. Haluag hin, Ernst, ano nga, haluag kay Gap-ang hin kuan, eh, 300 hectares? Didto la it Gap-ang hi Kuntol nga kuan, Kuntol Valley. May dako didi mga kopyahan. Ngan an pinaka-highlight hini, dida hiton, antes mahuman ini nga project, magkakamay-ada hin sini nga exit conference. O an pagsumat na ini han resulta han derby, hin-o an nagdaog pinaagi han mga datos. Diri la kita magbabase han physical niya nga appearance, kundi an iya datos. So, di la ngay-an kuan, may mga database. So, sir, inin pananglitan iton, di may-ada nahumay, ano, so, kunta iton iba nga mga bungto, pwede ba kumuha or pumalit kon pananglitan nagbabaligya iton iya pinakabinhi didto, ito nga lugar? Or maaro la, or ihahatag la niyo hiton iyo opisina, iton, so kunta di, pananglitan didi ha Sulat, may-ada mga parag-uma nga karuyag daman sugad hini nga klase hin binhi. Ano iton ira pagbubuhaton? Maupay ka nagpakiana ka, ano, bangin makahatag kita hin kuan didto, confusion. Iton aton nagpaka-entry hiton aton derby is mga hybrid. Hybrid rice. Ibig sabihin, diri pwede himuon nga seeds. Consumption diretso. Pero iton iba, adton mga inbreed is pwede otrohon. Ngan diri man problema yana, Sir Remar, adton seeds kay nanhahatag man adton PhilRice kada season hin seeds, pinaagi han RCEF nga program. So, hira it nga kuan, hira it Tapos, iton Department of Agriculture, pinaagi han National Rice Program, an diri nako-cover han RCEF is Adi naman ha DA, nakakatagamtam. Amo ito ni maupay na hiya na. Yan. All right. Anay, kung anong tanay, ini nga dinhi kasi ha aton, ano, iton mga kilala ta la nga producing rice growing municipalities iton kuan. Ini nga pagtagahumay, ano, Dolores. An Dolores, unang-una, di ba? So, Oras, Borongan. Can-avid, Arteche, San Poli, nga Jipapad. So, amo la na, nakita naton dida ha Daily Tribune han una, eh, na-remember ko ito, maupay kay nahi-save ko dida an ak data. So, tama ba ako, sir? An Oras, Dolores, Can-avid, Arteche, San Policarpo, tas Jipapad. Tama ba ako? Kundi Kon aton susubayon it data, an imo mga pinanhingadnan in usa adto han mga largest area han devoted to rice. Oo. What demoted? Devoted. Oh, devoted. Devoted, oo. Oo, tama, tama to, sir. Kay asya ito na na-save mga data, no, kay 21 out of 23 municipalities and city is rice producing. Ugaring an iba hagligot. Bisan kon tinatawag hit south municipalities nga iton kinapunda naman it ira rice granary. An ira didto, an problema ngadto, di gad ngani problema, is haligot man an ira area, 400 plus la. Kontra ha Dolores nga 5,000 plus. 5,000 plus hectares. Pero sir, ini hira nga bisan la hira haligot an ira area, nabubuligan man da man ini hit aton, pwede gihap da mahira mag, kuan. Pwede gihap, oo. Okay. So, maupay, ano, kay na, kuan ini. Ngan, last na la naton nga pakiana. Kay siring mo pa ngani kanina nga hi Governor RV Evardone, komo usa nga, siyempre, nagkukuan it iya programa, pagtaga-agrikultural naman. Usa tan iya, so, oo. Kuan. So, priority. Priority. So, ano an iya nahipaangbit hini nga mga programa hini? Hini nga pagtaga-rice derby. Hini nga pagtaga-rice derby, kita an pinaka-main kuan hini. Main host. Main host actor dinhi. In partnership hadton LGU Dolores, gihap naman han pakipag-coordination with the Department of Agriculture, komo ira programa. Nag-alutaga an provincial government pinaagi kan Gov RV hin 1 million ta aton hin dinhi paangbit. Okay. Insentibo. Kuan, kahuman it aton naman personnel ngadto weekly. Amo iton aton hin mo-monitor. Bulig ngadto. Maupay, ano, kay ginkuan mismo ini ni Gov RV nga pagtaga-rice derby, ano, ini nga kuan. Kasi man gud, asya man gud ini nagiging problema da man, ini nga pagtaga-bugas, pagkaon, oo. Pagkaon, di ba, naunahan, nang kan Gov Ben pa, iton nga Kapitolyo, ano nga, kuan, kumbaga magtatanom ka dida hiton iyo libong. Naggagarden. Oo. Bastante nga pagkaon. Bastante nga pagkaon ha este, di ba? Gulayan ha Kapitolyo. Gulayan ha Kapitolyo da man, oo. Di ba? Alright. Sir, parang kukulangan kita hin oras. Baka may gusto kang idagdag to wrap up this conversation. Go ahead, sir. Siguro iniimbitar ko an ngatanan nga kun curious kamo, kami curious kami. Tapos naghuhulat kami magiging produksyon, iton magiging produkto, kaupod it mga taga DYAS. Gi-invite naton, sir, an aton mga kuan, mga taga-media, di ba? Invited liwat, oo, kay waray ko kasagbangan in pakiana kangina hin on invited na ton launching. Oo, ngay, ano, an aton tutulo nga team, an Omas Dolores PLGU, ngan han Department of Agriculture, ngan han iimbitaran gihap an mga agency nga under convergence ini. Okay. Ngan siguro an aton provincial government, maiha nang nagpipinakiana ngadi an staff ni Governor, san-o na kamo paglo-launching? Sige la it ak pagkinadto, pagpinangaro hin danay catering nga waray dida han, waray program. Kay may man mga aktibidades nga nabubutho la. Papasalamat gihap kita hiton nga mga waray maiha nga baton, diretso tinatagan kita hin aksyon dayon. Aksyon dayon. Alright. May-ada hiton, bali, haliputay nga programa. Imbitado hi Gob, natural an media kay nagre-request kita. Oo, siyempre. Kinahanglan, karuyag han Department of Agriculture, ma-covered hiya. Okay. From start to finish kuno. Ngan iton special activities sugad iton, Kay diri kuno in para ha aton, diri in para hit mga parag-uma. Para han ngatanan nga nakaon hin bugas. Asya, tama, tama ito. Amo iton kay buhis kuno in hit Pilipino nga at ginagamit. Okay, unang-una pala, pinapasabot na naton iton mga taga DYES, ano, nga invited dira iton pagkadto, pagkulaw, and pag-cover hini nga Iton gap ang sir, launching. Kuan ini, nasa auto na ini hiya or kailangan pa boat it sakyan? Auto na? Naagian na, tipakadto Maslog. Ah, okay. Before hin Olaso. Inaagian. Before hin, so harani pa, harani pa. Di ba kay taga Dolores ka man? Oh, di na nakakamemorya. Ah, okay. Di na nakakamemorya kabarangayan didto. Kasi nakadto ka Australia for 40 years. 40 years. Han nagkonsehal ka, waray mo pa ka, kuan, han nagkonsehal ka? 1943 pa. Kay Ernesto Maya, Ernesto Jolola Senior, ha, Senior. Sige, thank you. Damo nga salamat, Sir Ted. Okay, damo nga salamat gihap. Han imo presensya, han pagpaambit han impormasyon mahiunong hini nga aton bubuhaton nga Rice Derby. Of course, sa pangunguna hiton Provincial Government of Eastern Samar, ha liderato ni Governor RV Evardone. Ladies and gentlemen, mga kasangkayan, an aton Senior Agriculture's Provincial Rice Program Focal, Sir Teodorico Eric Apura. God bless you. Aw, Teodoro. Teodoro. So, gamit ta imo. So, gamit ta imo. Ernst, oh, Ernst. Kasi, so, sige, magsasalita na. Sige, sige. Ayaw na. Ayaw, wag na tayo magsalita. Sir Teodoro, thank you so much. God bless. Damo salamat, damo salamat. Thank you, sir. Thank you, sir. Oy, ngadto na kita, mga kasangkayan, an aton oras, 57 minutos an nakalabay han alas 4. Padayon kamo nagpipinamati ha programa, Serbisyo Evardone. Oh, talaga, taray talaga. Nasaan yung background? Oh, kay nalukso, nalukso din. Sige. Thank you. Damo pa. May-ada pa. Damo pa. Serbisyo at iba pa. May-ada pa. Damo pa. Ha? May-ada pa. Damo pa. Serbisyo at iba pa. Serbisyo at iba pa. Mga kasangkay, nagbabalik na an programa, Serbisyo Evardone. Yun, no. Oras naton, mga kasangkayan. 58 minutos an nakalabay han alas 4, 2 minutos na la. Magpapaalam na. Bilis, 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 bilis. Bilis, ano? Oo. Ang bilis naman. Oo. So, kung pero parang bitin hi Richard. Sige, pwede mong diretso nga alas 6. Oo. Sa Gasaan. Utangan na la iton ballroom ng bayan. Inaabangan din yun, ballroom. Inaabangan ito na iya. Okay. Bis ngani ako, ginaabangan ko iton kay maupay mga Diri, dati kasi nagre-request na kit kan Ate Daisy hin Can't Take My Eyes Off of You. La, la, la. I love you, baby. And if it's quite alright, I love you, baby. Oh, di ba? Oh. Ganun lang yun talaga. Oh, yun. Ayan, sa mga sangkayan. Wara ta ngay-an mga talent, ano. Oo, tubtob la kita dinhi. Pero kun mabati niyo hi Kap Remar nga nakanta daman. Niyan na, sunod na. Kun mabati mo liwat hi Kap Ernst. Oo. Hi Kap Richard. Hi Ka Remar, hi Ka Ernst. Oo. Ka Dondon. Balita, mga sangkayan, waray ta na oras, ano? Maraming, maraming salamat po sa inyong lahat. Kuan pala to, ha, Ernst, agriculture pala to. Okay. Waray pa kita. Damo pa nga sektor. Waray pa kita, damo pa aton pwede maging bisita dinhi hiton aton programa. Pasensya, parang mahina it internet yana. Dili it aton data and wifi, mahinay. Oh, kasi waray ko kikit-an mga greetings. Mga anak, may-ada mga greetings it mga nagkakalaw yana. Pasensya na ko, waray appear an iyo diha comment section an mga greetings. Okay. So, waray na kita oras, Ernst. Yes, damo nga salamat. Tuloy-tuloy na naton ini nga balita, pangimbitar nga kita ha sunod nga higayon. Miyerkules, kada alas 4 tubtob alas 5 hiton kulop, mababatian dinhi ha DYES Borongan, Radyo Pilipinas. Siyempre, didto naman ha 89.7 RVFM Radyo Serbisyo. Ngan live ha Facebook. Alright. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ito po ang inyong naging hugot baby, Ernst Jolol. Ngan, siyempre ako naman, adto niyo kasugbong Kap Remar Garol po lamang. Damo nga salamat, ngan maupay nga kulop ha iyo tanan. Ngan, an ngaran liwat ni Dondon Cainto Junior. Rodrigo, Rodrigo. Rodrigo Cainto Junior. Ini naman iyo naging kaupod. and macho pero sexy, Richard A. Pak na pak. Alright. Susunod nga haw nga higayon dinhi ha programa, Serbisyo Evardone. Bye-bye and God bless. Karuyag mo ba mahibaroan an mga serbisyo nga ginpapadangat han gobyerno probinsyal? Pamati ha Serbisyo Evardone. Programa nga nagtratatar han mga proyekto, serbisyo ngan reporma ha ilarom han pamumuno ni Gobernador RV Evardone. Maghihinganay hin mga bagay ha agrikultura, pangabuhian, tubtob ha modernisasyon ngan digitalisasyon, tinuod nga mga benepisyo para ha mga tawo. Serbisyo Evardone. Serbisyo Evardone. Magsiserbi nga boses han katawhan para maipadangat an klaro nga impormasyon. Ayaw gud palabya an panahon. Pamati na. Serbisyo Evardone. Serbisyo nga inaabat han Eastern Samareño. Kada Miyerkules, alas 4 han kakunulpon. Pamati! Serbisyo Evardone! Serbisyo Evardone! Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas.